Mari kita sama-sama mendengarkan dan menyimak khutbah Jumat yang insya Allah akan disampaikan langsung oleh Al-Ustaz Kiai Muda Muhammad Anwar HM. Dengan ini saya persilakan, saya izini, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sininna ata mateppe'na Puang Allahu Ta'ala, iya engkae simata ripurioi ri Puang Allahu Ta'ala. Teppa sipinung ripakkulingi tanra asukkurukeng marajata, mappoji tenrijangka lao ri Dewata Sewwata, seddie pammase madeceng wettu mabbarakkae, iyanaritu rio engkana pinrengekki teppe. Iya engkae mattugengkeng ri lalenna watakkaleta, sehingga iyaro watakkaleta weddingngi maringengngi, maringengngi ipakero manuju lao ri bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Na tentu degaga laing pada yakkattai maneng sangadinna melo mituntu ri riona Puang Allahu Ta'ala. Makkotoparo paimeng salawa nennia mappasalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie ammulangeng ri hakikie nennia paccappurengngi ri laherengnge. Nabi iya degaga padanna tuli mappalekengngi, pekkogi carana wedding salama maneng ri lino, makkotoparo mancaji saisa to laba ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Sininna ata malebbina Puang Allahu Ta'ala. Pura narampe Puang Allahu Ta'ala lalenna Quran malebbie, yang mana setiap Jumat ayat ini sudah tidak lazim lagi bagi kita. Tenaro ayat Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Seddi ayat temmaka pucukna, naiyakia malomangngi namasakka, marilaleng na marisaliweng pabbettuanna. Aga maksudna ayat Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." E sininna wawang mateppe'e, e sininna ata iya engkae majeppui alena ata, de'tomi ritampai makessing pappejeppunna. Narekko de'na makessing pappejeppue, de'na ritampai Puang Allah Ta'ala. Coba diperhatikan ayat-ayat Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," narekko "Ya ayyuhalladzina amanu" konsepna, sambunganna ayat ini parenta. Parenta. engka yalengnga papparengngerang wedding naulle nasalama'i to engka yolli. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Parenta, kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Parenta, nasuroki pancaji iyaro asabbarengnge nennia sempajangnge sebagai pallapi'na iya teppe'e. Lalenna iya aya'e, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mateppe, bertakwa kepada Allah. Haqqa tuqatih. Nasibawai teppe yarega tau tongeng-tongeng. Nasaba de'tu iya manenna to engkae majeppui alena, maseng alena mateppe, engka metau ri Puang Allah Ta'ala. Na iya manenna tau metau ri Puang Allah Ta'ala, engka manenni mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, pakkoni tenu, de iya manenna tau mateppe'e metau maneng ri Puang Allah Ta'ala. Na iya manenna tau metau ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'i ko ri Puang Allah Ta'ala. Mancaji siddi tanra, mabiasa engka tau narekko itanaiwi makkeda mateppeki engka Puang Allah Ta'ala, mateppeka. Niga pancajiki naseng Puang Allah Ta'ala, mateppe. Na iyaka jokka galunna, jokka pasae, engka simata kalasiangngi padanna ripancaji, berarti dena metau ri Puang Allah Ta'ala, mateppe. Mateppe engka Puang Allah Ta'ala, mateppeka naseng Puang Allah Ta'ala, werekki dalle. Jokka ri galungnge dena pada tuli bekkungi pekko galunna, bali galunna. Berarti dena metau ri Puang Allah Ta'ala, mateppe bawang. Na iya to mateppe'e, iya to metau ri Puang Allah Ta'ala, namoni maga perrina, namoni maga peddina pappeneddinna, narekko tannia anunna, tannia hakna, de memeng melo nagesa-gesa. Magai nasaba engkai taunna temmaka mattulengkeng tattaneng memeng na iyaro tauwe ri lalenna watakkalena. Metau ladde. Coba kita lihat sejarah. Egana sahabat manrasa-rasa untuk menghindari yang namanya makanan haram. Batena belai, bahkan engka rela kacui pemeng. Nakoti pemeng iyaro anre pura nanre, nasaba wettunna melo nanre de nisseng makkeda iya pale anrewe termasuk kategori mubah, depa naharam. Pallawangenna halal nennia haram. Nakoti pemeng, magi nakoti? Metau nasaba magai, nasengngi haddese'e, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tungke-tungke iya engkae muttama ri lalenna watakkaleta, dalle engkae muttama ri lalenna watakkaleta, narekko appongenna harangngi, majeppunna engkai koritu api ranaka berhak bissai. Engka wai sitekke pura inung, engka nanre sikerre pura yanre, tennia appunna-punnata, de nasa ahalakenna, api ranaka berhak bissai. Dena passabareng. Haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pappasenna Puang Allah Ta'ala yang kedua, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Narekko pada engkani tu meteppe, metau toni ri Puang Allah Ta'ala, wa la tamutunna, aja laloki engka pada rewe mauno ri Puang Allah Ta'ala, illa wa antum muslimun, sangadinna ri lalenna asellengengnge. Yasengnge amatengeng, Pak, de'gaga nissengngi. Oleh karena itu, nasaba teppetta ri tomengnge, engka simata messu muttama, pura tattamba, pura takkurang, iyaro passabarenna to panritata pappasauwe, aga pappasenna, sininna ata mateppe'e. Engka laloki simata mase teppe'ta. Engka laloki simata tappi dewatata. Nanigi-nigi ata simata tappi dewatana, salama iya ri lino, makkotoparo tabbukkai bawanna suruga untu alena. Tegena riaseng itappi dewatae, de namassu to panritata makkeda itappi pada lampungnge. Naiyakia majello werekkadanna panrita pappasauwe makkeda itappi dewatata, iyanaritu messuna sumbangi, nappa tu Puang Allah Ta'ala makkaru-karu, gaga wedding iduppa. Iyana riasengnge tampi puanna. Tarapi to mani tapakkosonggoe makkeda iyatu riasengnge to mateppe, na iya riasengnge ata, iyanaritu matinroi matanna nengngerangi puanna. Na iya riasengnge tau matinroi matanna nengngerangi puanna. De, iya manenna ana ampona Adam engka riaseng tau. Engka rupa tau, engka tau, iya tomitu tauwe lettu ri Puang Allah Ta'ala, na iya rupa tauwe anu ripancajinnani Puang Allah Ta'ala. Perlu pada dipikkiri makkeda rupa tau tiga, tau tiga. Tegana riaseng tau, iyanaritu makessing onrong. Makessing pappejeppunna, baik pappejeppu ri watakkalena, makkotoparo pappejeppu ri anu engkae pancaji ri watakkalena. Nasaba mega tau, makkeda pejeppu ri alena. Na iya desa pejeppu ri kapuanna. Sehingga kacuru-curu, mitana bali bolana massompa, jumampu maccue toni. Mitana bali bolana makkapia tellu maccue toni. Magi depa nissengi ripancaji. Depa nissengi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbahu fa hasana jasad. Nanigi-nigi majeppu alena, engka tumutu majeppui puanna. Nanigi-nigi majeppui puanna, hancurui watakkalena. Narekko macca majeppu alena tauwe, de gaga sewa-sewa watakkalena, de nabboro-boroangi bangkanna, de naengka nabboro-boroangi asogirenna, de naengka nabboro-boroangi jabatanna, abbatirenna. Nasaba magi napahang makkeda pangkat, jabatan, harta, keluarga, bahkan nyawa adalah titipan Allah semua. Yang maksudna pembicaraan makkeda, ini majeppu puanna, maksudna pahang alena. Sehingga masalah malebbi yang kasih Puang Allah Ta'ala sebagai kesimpulan. Seddi pallise ati lise'na teppe'e, pakkodina iyatu sininna sewa-sewae weddingnge ri lao ri dewatae, iyanaritu teppe'e, iyanaritu takwa, teppe'e nennia tau'e. Aga lise'na passompae iyanaritu parengngerangnge. Na de nulle engka parengngerangnge narekko de gaga teppe'e. De nulle sukku teppe'e narekko de gaga tau'e. Jadi tellu tu napalluang panritata pappasauwe, engka pateppe, engka patau, nawedding makessing parengngerangnge. Upanna makessing parengngerangnge, malliseng passompae. Upanna